Hei hi All India Radio Aizolani chanchin thar achhiar tu silin sang puya AMC huam chunga COVID-19 shikai zon chwa be pui thak me ka nimina tang khan sample sing khat pani test ani a positive zathum samruk paruk mu ani Health and Family Welfare Minister Dr. Alal Thangle na kai shroin voin khan COVID-19 shi le kai noi chungchang soi ho ani kumsang ni somni pakhat chungin ram chunga National Highway kilometer sing khat sang thum le zathum somni pasri siam manani thu Union Road Transport and Highways Minister Din Gadkari chon soi darkar somni medical chungin ram chunga COVID-19 shikai singli sang khale zathum samret pathum mu chu ani Sarkar lai puna thona kumsom pare chin chunglam COVID-19 shidan apek meka ngai thatu te abikin thalai te shidan na la vek turin kan ngen chewa COVID-19 la ka inven na lama lawin tha da lo ula ina tom tlatin trul to pa lo chuan pon chuak lo ula mai tom na vuwa midang hnai lo kut le mai ti file shidan na lak te lo ngai poi mo zelang cheu COVID-19 kai hno hria du ne chuan rampum huap helpline number 0112397804 le 1075 ba ka Mizoram ta 102 te biak po thereng ani tuna chuan chanchin tharelung a thak chhun zomang u Aizol Municipal Corporation AMC huam chunga COVID-19 shikai zon chwa be pui thak meka nimina tang khan sample sing khat le pani test ani a positive zathum samruk paruk mu ani sample test run pui ne tana tangin vo in thleng hian veng le khuwa som pani am veng south bongkon bethlem veng khang chinga veng electric veng ITI Ramthar Salem veng Saron veng Tuirial veng hnuile Joseph Ronga truck terminal rangvamola te sample te sani a naktu ka hian baktong tlang nuam phunchong rangvamol sai rang le si hmuya sample test run pui nei le tum ani thu sarkar thu puang tu Dr. Pacholama Somachuan asoi Health and Family Welfare Minister Dr. Alal Thangle na kai hruain voin khan COVID-19 shi le kai hnoi chungchang soi ho ani a voin meeting a hian Aizol a shikai mi zahni om theina ICFA University CCC chu man thei tura pe felani thu tarlan ni in mi zathum da theina tur foklana RAY building po en felani to thu le rang taka chei thata luawat tura ro manna siamani thu tarlan ani a ZMC din hun po tarlan ni in July ni sompanga tanga somni pani in kar hian ICU khum somthum pali omna cho rolin ni tin mi somli pali an oma COVID ward khum zahni somseri pathum oma hemi hun chuk vek hian ni tin damlo zathum le panga en kolani a chuata te anmu tangai thu tarlan ani PM Cares noya oxygen plan Central PWD ZMC anbun tur po kumin August ni sompanga main pe felani be se thu tarlan ni in HLLin ventilator som ZMC an pek tur po abun tur company engineer chu kar le lama aron kal tur thu tarlan ani bok Health Minister Dr. Alal Thangle ne chuan total lockdown puan chunga Aizol khopui le Mizoram hun sang-sanga COVID-19 ripui in kai chhona chu chatura theitop chhona pakhatatan sample test run pui chu kalpui ani thu soya hei hi lockdown kalpui chan ber po ani thu soya sample test kit cha po ahun taka alo thleng zelani ati Lok Sabha MP Pusila Rosanga chuan voin khan Parliament Central Hall a Minister of State for External Affairs thar Puar Ke Ranjan Singh Komin Myanmar tanga Mizoram ra tlante tanpui dan chungchanga soipui Myanmar ram rishula omte COVID-19 laka invena damdoilam manrua tele aveite tana oxygen mamo pek dan turte ngai tu aturin minister chu angena Puranjan Singh chuan External Affairs Ministry kaltanga ti thayang angte ti ani tur thu MP Pusila Rosanga chu rila Mizoram passport seva kendra ti puisina turle atul chuan din belna tur rodna te thlen turin Pusila Rosanga chu ril bokani Minister of State for Education ni bok Puranjan Singh chuan zirna lam kai hnoi tulang ang anhena thlen turin MP chu som bok ani Pusila Rosanga hen Assam le Mizoram ram ria cheng te ti mason nan BL to MLA na in ronin cheng noi somni ape ani Japan khopui Tokyo naktu khian Summer Olympic tanani dona India sana tlaidali le chanve a honna ne ni ang a honnai Tokyo stadium an sak thara ne ani dona COVID-19 chipui lenga wangin honnaro pui tak ne ani don lova shrilenga wang hian nikuma Olympic thulalu ni to a tunchuma po hian shridar tur veng thayang berin in na hi bot sai ani don ani Tokyo Olympic Stadium a hian mitam taklu tirani don lova a honna ceremony pareta po ram ayo mi paruk chau antel don ani Mizo nula la ramsiami hockey player po tun tum Olympic a hian island don wangin Mizoram po aphur hleya la ramsiami hi India team a telin Mizo mi puiten ain khelai an enve theidon ani ama lo shual tu hockey coach laram pari chuan laram siami a chuan thu soya
mizo ti ming thatu ani ti asoi Remsiami, congratulations on your well-deserved success for being the first Mizo woman to represent India in the Olympics. You are the proof that good things comes to those who are willing to sacrifice to reach a worthwhile goal. I am sure this will be the only first of many proud moments for you and your country. Warm wishes to you and the Indian team. Hockey coach F Vanal Veni Point Lorem Siami le India team chu du sakna ahlan ani I extend my heartiest greeting to Lalram Siami, Indian women hockey striker. I congratulate her on being in the Olympic squad 2020. I remember she had been a very hardworking player and I feel she deserved to be where she is now today. Mizoram le Assam Indina hun then khatun lai hian scholarship DC Dr. H la thang le na malak na in thuam that me kani a hemia tan hian scholarship le kon pui khuwa lungkwari nei tu te chuan an lung thanem tak nimin atang khan ram ria hian an phurlut ani Assam ne na Indina kong then khatte hi fur lai ani awangin rigrum thila le ram ri venga kal vel nan ahar sathina wangin scholarship DC chuna theyang angin athuam thameka hemia tan hian scholarship le kon pui khuwa lungkwari nei tu te chuan bol daran thoa apurna lir theiman ero chu abain kalpui ani thung pusiti moya scholarship de kon te chuan leila na khol panhi an tho chho pui boka aizola mi panhi point leila na khol panhi an tho chho pui bok kong lai mek le thom thatte hi ram ria lir thei kal har sana mun le tun naya kong thar lai then khatte ani Shipui Kara Rural Development Department chuan mala zelin lungnei district bi ka chuan MGNREGS noya niza in hlona kalpui zelani a DRDA Project Director Puke la rohlua chuan July thaliam ta khan ni somnga in hlona pek chu ani atia August thalo om turatan ni sari in hlona ro man le mekani ti soin Shipui Kara thingtlang mi te chuan chaman lo nan film khur taka in hlona kalpui ni in veng tin le khotina COVID-19 an din huna zirin in hlona ero ain ang lawati heti lai hian PMAYG in saktan puina po voin khan Mizoram sarkar in cheng viable chani noi somni pakua sing ko le zanga chu kumsak ni som pasri sompriat fanaron release hek poisa hi beneficiary mi sri sompriat pani te account tun kar chho hian thun lu ani ang ati Longkai district a chuan MGNREGS noya ni somni pakhat in hlona tur pek chu ani to a P Marilyn rol chakhum thangi Project Director DRDA Longklai chuan Shipui Kara Central le State sarkarin mihar sa jokten in hlo fakna ane the nan the top chu in ma an la a Sri Lanka invena kalpui chungin Longklai district block pali Longklai sangau chongte le Bungtlang South block ate job card nei chung kwa sing thum sanga jani somnga te chuan MGNREGS noya in hlo nai an nei the ani ati DRDA Project Director chuan department dangnen tangkopin na tangkai tak tak thoni thu soya kumin hian kuna thoktu ten an hlok pui tur ruatui khol le khai china tur siam sakte chu ngai poimo bekani thu boina ama komtu Longklai kan correspondent ashil ani Prime Minister Narendra Modi chuan pathian ni dar som pakhat hian All India Radio Man Ki Baat program kaltangin mi puite hena thu cha soile dona tun tum hi Man Ki Baat huna man voice som sari pakwana turani a mizo tonga le lenin sunzomanga zandare tati chonon le ani ang chanchin thar hi All India Radio aizola tanga puan ani kumsang ni somni pakhat chungin ramchunga National Highway kilometer sing khat sang thum le zathum somni pasari siam manani thu Union Road Transport and Highway Minister Nitin Gadkari chuna soi Lok Sabha zona zeka achana pu Gadkari chuan COVID-19 shrilenga wanga in Kharkiv le khokhrina sang wangin thaktu ta chet ven na le manrola khom konga te chet har sa changa omthina hei hian na ti muangin hun tam tak apai tir ni in soya hepaka hian shrilenga wang hian Atma Nirbhar Bharat noya malak na tharkal puyani a contractor le na thoktu dang tenen chomdol na te po siam ani thu soibok darkar somni palikal chungin ramchunga COVID-19 shikai singli sang khade zathum samret pathum hu chu ani tunden huna shive enkol mek noili sing ko le zathum somko palian oma hei hi zazela pakhat point pathum pakhat ani darkar somni palikal chung vekin shive enkol dam sing thum sang ret le zaruk somnga panian oma ti hian shive enkol dam to hi viable chathum noili le sing hi sang ko an tling to a Shivei enkol dam hi zazela somko pasari point pathum panga anga chut ani a mi zanga pasari nan thi pui le ani heti lai hian shridan na hi dos viable se somthum pakhat le no somsari pare chong pek to ani a
Dakar somni medical chungin dos no somni pani sing sari le sang sari chuang pek man ani chanchin thar serti topna na kang pui AMC huam chunga COVID-19 shikai zon chuam be pui thak meka nimina tangkhan sample sing khat pani test ani a positive zathum samruk paruk mu ani Health and Family Welfare Minister Dr. Alal Thanglena kai hruin voin khan COVID-19 shi le kai hnoi chungchang soi ho ani kumsang ni somni pakhat chungin ram chunga National Highway kilometer sing khat sang thum le zathum somni pasari siam manani thu Union Road Transport and Highway Minister Nitin Gadkari chona soi Dakar somni medical chungin ram chunga COVID-19 shikai singli sang khat le zathum samret pathum mu chu ani chu ti zong chu chanchin thar kan pon thai chu ani